גוט מאָרגן, גוט מאָרגן, גוט יאָר. יאָ, גוט מאָרגן, גוט יאָר. איך הייס יורי. ווי הייסטו? איך הייס ארי. זייער אײַנגענעם, זייער אײַנגענעם. ווי הייסטו? איך הייס עמא. עמא, עמא, יא, זייער גוט. זייער אײַנגענעם, זייער אײַנגענעם. ווי הייסטו? איך הייס. זייער אײַנגענעם. זייער אײַנגענעם. יא. גוט מאָרגן. גוט מאָרגן. גוט יאָר. You wish someone a happy day, literally morning, but it's really more like have a, you know, good day. The answer is, the response is, have a good year. So you wish someone even more than just one happy day. גוט מאָרגן, גוט יאָר. ווי הייסטו? ווי הייסטו? ווי הייסטו? איך, איך הייס יורי. Okay, איך הייס אליסא. זייער אײַנגענעם, זייער אײַנגענעם. Why don't you ask someone else? ווי הייסטו? איך הייס ורדית. זייער אײַנגענעם. Very pleasant. Nice to meet you. Pleased to meet you. זייער אײַנגענעם. ורדית? נו, פֿרעג נאָך איינס. ווי הייסטו? איך הייס ארי. דאַנק. ווי הייסטו? זייער אײַנגענעם. זייער אײַנגענעם. זייער אײַנגענעם. און ארי? זייער, זייער אײַנגענעם. יא. ווי הייסטו? איך הייס עמא. זייער אײַנגענעם. ווי הייסטו? גוט, יא, דו קענסט זאגן גוט מארגן. גוט מארגן. גוט יאר. גוט יאר. ווי הייסטו? איך הייס קלעיר. זייער אײַנגענעם. זייער אײַנגענעם. וואס מאכסטו? וואס מאכסטו? וואס מאכסטו? וואס מאכסטו? גוט, א דאנק. גוט, א דאנק. וואס מאכסטו, גאלדע? גוט. גוט? יא, גוט. גוט, א דאנק. גוט, א דאנק. יא. What's the literal translation of ווי הייסטו? Is that like ווי הייסטו? What's the literal translation of that? How are you called? How are you called? ווי הייסטו? ורדית, וואס מאכסטו? גוט, א דאנק. קלעיר, וואס מאכסטו? גוט, א דאנק. גוט, א דאנק. ברוך השם, ברוך השם. Thank God, thanks be to to the name, right? So it's a kind of, it's a pious response to וואס מאכסטו, but it's perfectly natural and common. וואס מאכסטו? אה, ברוך השם, ברוך השם. וואס נאך? וואס מאכסטו? נישקשה. נישקשה. און קשה איז אויך פון לשון קודש. קשה, יא. נישקשה. נישקשה איז, אה, נישקשה. Okay. So so. you know that Yiddish speakers are supposed to complain a lot. נישט אַזוי איי איי איי. נישט אַזוי איי איי איי. נישט אַזוי איי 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 means not so great. So in this case, ay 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 is actually something positive, but then you negate it. So it's not so great. נישט אַזוי איי איי איי. We need to say goodbye at least. זײַ געזונט. זײַ געזונט. Good. Be well, literally. Used in Yiddish to say goodbye. Bye bye. זײַ געזונט.